Dando presta aqui ainda, velho. Дурлан е много дълго бил озлоглашен край, разумеш, няма сетя се да съм едно му тишо на Охрид, поза неки люда там, а и одакли си изниш, изниш, одакли изниш из Дурлана и си оно промене поглед, као да не знам я шта че да се деси. Я не би дал то, цел ниш да ми дай дома. Ту су добри пријатели моји, другари смо ту све, сви се знамо. Ja kad odem na utakmicu negde, na primjer odem u Palanku, ja jedva čekam da se dođem.